Hola amigos de YouTube, aquí con un nuevo video para el canal Bicho Forever 4 HD. Clash Royale, sí sé que estuve muy ausente en el canal, que tengo un puro video y que no he subido nada, prácticamente nada. Pero, a ver, bueno, esperen un poquito. Pero bueno, no importa. O sea, bueno, ustedes tal vez los que los vieron el video sí les importó y querían más videos y todo eso, pero bueno, nada que hacer. Esperen un poquito. Vale, eso. Hola, Eso. era tota. Bueno, ese fue mi hermano que anda molestando para variar. A ver si es que carga. Hoy quiero conseguir la bandida, pero al parecer no tengo muchas gemas. Empieza en días y 10 horas, pero yo no voy a tener gemas ni nada en esos 3 días y 3 horas. Pero bueno, no importa. No pasa nada. Bueno, vamos a tratar de subir de arena acá en directo. Porque, bueno, no lo veo una mala opción. Quería grabar un video y bueno, había tratado de mandarle una baraja a un youtuber, pero este no la vio y no la va a ver, así que la voy a dejar como estaba. Ya, a ver. Vamos a tratar de batallar, pero no importa que lo vean ustedes para que no lo sé. Oh, joder, se tarda mucho. De repente digo cosas en español, pero no es porque sea así como que muy ratita, sino que porque antes bastante videos de ellos, videos de los españoles y ya me acostumbré un poco. Pero bueno, ya. Sí, voy a jugar. Que tiene la poder tener, pero veo que tiene esa. Pero bueno. Joder, maldita Valkyria. Igual me tocó, pero bueno, ya no importa. Voy a tratar de ganar porque tengo el cofre disponible, así que bueno. Quiero, no sé muy bien la bruja oscura, pero a ver quién carajo prendió el ventilador. ¡Ah! ¡Que se apague! No sé qué hace la bruja y por lo tanto quiero la bandida que llama. Es de baraja, pero igual no. Jo, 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 jo. No, maldito barril de duendes. El barril de duendes a un buen nivel hace bastante daño. Y ahora, porque antes era una verdadera basura. Bueno, a ver, eso con eso. Estoy recién iniciando con esto del canal. No me respires en la oreja. Entonces, se cayó. Entonces, bueno, no, tampoco sé mucho lo que tengo que hacer, pero bueno, no importa. Me motivé con esto de... vi el primer video de Vegeta y vi que era bueno, que, que no sé, que como él había empezado yo también podía empezar. Y eso. Bueno, perdonen, eso había sido mi mamá. Encima me trabé porque había puesto pausa, sacar pausa y después le puse pausa de nuevo. Pero bueno, ¡LOL! LOL, el ejército esqueleto mató una, unos espíritus de fuego. Lo que para unos es imposible, es posible. ¡Wow! Y en primera partida ganada. Vamos a ponerle bien jugado porque no jugó mal. Yo había hecho otros intentos de subir videos, pero bueno, no me había... bueno, a ver. Como lo digo, no me había funcionado esto de YouTube. Espero ahora que me funcione. Porque, bueno, no sé. Pero bueno, ya voy a subir. Está mi hermano aquí al lado.
Hola. Que el otro día se rompió el labio porque se cayó de un poste. Pero bueno. Se Ya. cayó de un poste. Pero si de un poste te caíste, po. No, no fue de un poste. Bueno, fue de un paloste. Qué Ya, no me hagan caso. Yo soy mucho de inventar palabras. Labras. Oh, no. Eres muy mucho de inventar palabras. Joder, tengo que subir ahora. Había llegado what the fuck, el dragón ese. Había llegado hasta las 2750 y algo copas. Pero había bajado. ¡No! ¡El bug! ¡El bug! El bug, espera un poco. Esa partida ya está perdida, joder. Maldito bug, me lo jodió todo. Y encima este juego lo paré, le puse una pausa al video y sigue cargando la basura esta. Y no es el internet. Y tampoco la batería. A ver. Joder. Shit. What the fuck? Me hizo perder 30 copas por... Más encima estoy acá que me corrí porque estaba incómodo. Joder. Le tiré una descarga al mini peja. Muy bien. Sí, claro. Bueno, a ver. Espero subir de arena. Jugar... Muy mucho. No jugar muy mucho. Quiero subir de arena en este video. Que no cuesta mucho, son 2 batallas, pero joder, qué asqueroso. Mago y ejército de esqueleto, ¿por qué no vamos a molestarlo? Es lo único que tengo, si no ese mago me va a hacer mucho daño. Bueno, que tampoco fue tan malo, pero... ¡Woo! Bueno, mi ataque me combino mucho más. No sé si se dice así, pero bueno. Mañana voy al colegio de nuevo. Hoy día falté porque estaba muy enfermito. Estaba malito. Maldito. Pero bueno. Más encima, miren, les voy a explicar algo para los que no lo sepan. Sí, acá, ahí donde está ese punterito, porque hay un puntito, ahí, donde el hombre abajo, están las copas. Si te toca alguien con más copas, por supuesto que te van a dar más copas a la hora de ganar. Si te toca alguien con menos copas que tú y le ganas, te van a dar menos copas porque le ganaste a alguien menos competitivo para ti. Si le ganas a alguien con la misma cantidad, por lógica te tienen que dar 30 copas, que a mí ya me pasa y siempre pasa. Pero bueno, ya aquí lo termino. Y mi combo es bastante bueno. Montapuerco, Globo, Furia. Esta baraja, aunque no me crean, la tengo desde arena 6 y ya voy en arena 9. Y me ha subido todas estas arenas. Y fue como que, joder, el mazo es increíble, tío. No, pero ya... Bueno, yo creo que voy a tratar también de hacer el cofre de coronas. Porque ya que... Ya, a ver. El mini pecan, porque YOLO. Ya, vamos a ver. Un golpe. Bien. Baja el volumen a tu juego, Mateo. Joder, Will. Joder. Bueno, le voy a tirar esto que no me haga tanto daño. Pero... Empezamos muy mal. Muy mal. A ver, ya. Puede que me tire sabueso de lava, porque me tiro megafilo. O puede que solo lo haya hecho para quemar el elixir. O también puede que lo haya hecho por... ya que... ¡No! Bueno, eso es torre. Joder, eso es torre. ¡Joder! Ya, a ver.
Vamos a calmarnos. Vamos a tranquilizarnos. Porque esto no se va a descontrolar. Esto se va a descontrolar. No porque ese niño terminó herido. Empezó a gritar, ¡ayuda! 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 ¡Minecraft! ¡Sangre! ¡Agua! ¡Guau! ¡Me gusta el Minecraft! ¡Guau! ¡Minecraft! ¡Nueva actualización! Y eso se puso a gritar. ¡Con chocolate! ¡Joder! Más encima no le llega el montapuerco. ¡Oh! ¡Oh! ¡Que te joda! ¡Mucho montapuercos asqueroso! Bueno, partidas peores, he ido perdiendo y él me he recuperado, lo cual es muy difícil y puede que no lo crean, pero así fue. Ya a ver. Sí, voy a ir a por esa. No, fuck, sí, yo también muy inteligente, tan pro que hago eso. ¿Por qué? Porque me dan ganas. Voy a tener que jugar otra batalla. Y no te voy a dejar que me ganes tan fácil. Ni siquiera me dejó hacerle una corona. Joder. Les recomiendo algo, que es que no cambien de mazo muy seguido. Porque si cambian de mazo muy seguido, no se van a acostumbrar. Y bueno, porque por ejemplo, yo estoy acostumbrado a este mazo. Pero si lo voy cambiando cada vez que veo uno mejor, nunca voy a poder ganar, porque si ya me estaba acostumbrando a este y lo vuelvo a cambiar, es como, ¿para qué? Pero bueno, ya ver. Mi combo no tenía la furia, pero a veces me sale sin furia y a veces no me sale sin furia. Pero bueno, se dio el caso de que me dio ahí. En 4 minutos puedo abrir un cofre. Sí, qué interesante. Joder, sí, a la bruja primero. Ya. Yo digo que esa torre ya está abajo, así que voy a atacar a la otra. Principalmente porque puedo alcanzar a hacer 2 coronas si es que no hago las 3. Y bueno, me conviene. Ya volvimos. Es que mi papá vino a decirme algo. Es que mi papá necesita ayuda porque es panadero y bueno, no podía. Y joder, los bárbaros de élite. No, joder. No, mi torre. Me gusta el 10 y 20. Yo también juego 10 y 20. ¡Woohoo! Levanten la mano a los que les gustan 10 y 20. Yo voy a cumplir 11 años. No, mentira. Bueno, a ver. Bien, da un toque. Oh, joder, ya. Ahora solo tengo que tanquearlo. Tanquear. Joder. ¡Achú! ¿Pueden ayudar? Yeah. Ok. Que es el último pan y tiramos eso, se calienta el pan y nos vamos. Ya, a ver. Pausa.